Kukupatsirani nkhani pano pa Zodiac ndine Chance Mozopanda kuyamba mitu yake. Aphungu a chipani cha UTM adazikakhala kumbali yotsutsa boma nyumba ya malamulo ikayamba kukumana. Nthambi ya apolisi yaonjezera apolisi atsopano 1995 unduna wa chilerezo cha mdziko alangiza apolisi kuti azigwira ntchito motsatira malamulo. Bodi yongogwirizira bungwe la Kadlia Association ikusaka 43 million yochititsira chisankho cha atsogoleri a bungweli. Ndipo mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa manja sinasunthe pa mndandanda wa matimu pa dziko lonse. Iyo inali mitu ya nkhani, tsopano tupatsireni nkhanizi mwatsatanetsatane. Aphungu a chipani cha UTM atakayamba kukhala kumbali yotsutsa boma mnyumba ya malamulo, aphungu akayamba kukumana mwezi wa mawa. Mtsogoleri wawo a Chris Kalamula Kanyasho wati ganizo liradza malinga ndi kutuluka kwa chipani chawo mu mgwirizano wa tonse, ndipo achita izi ndi aphungu ena 5 omwe anapambana pa chisankho ngati oyima pawokha koma amagwira ntchito ndi chipanichi. Katswiri pa nkhani za ndale achimwemwe Tsitsi wati sakudabwa ndi ganizo la aphunguwa chifukwa akhala akuyikira kumbuyo ziganizo zomwe mlembi wa chipanichi wakhala akupanga chimwalirire Dr. Saulo Silima. Tindiripoti lomwe walemba Western Guta. Mtsogoleri wa aphungu a UTM a Chris Kalamula Kanyasho wati 5 a iwo omwe anapambana atayimira chipanichi achita izi ndi enanso 5 omwe anapambana pa chisankho ngati oyima pawokha koma amagwira ntchito ndi chipanichi. Akanyasho ati alembera kale spikala wa nyumba ya malamulo za ganizoli lomwe ati alipanga chifukwa chipani chawo chatuluka mu mgwirizano wa tonse. Iwo aonjezera kuti izi sizinalinso zokambirana kupatula Anansi Chaula Mdoko omwe sanawavute kamba kuti akutumikira dziko ngati nduna. Tikagwira ntchito ngati members of opposition. Katswiri pandale achimwemwe Tsitsi wati ganizoli lomwe ndilosadabwitsa silisokoneza momwe mbali ya boma imagwirira ntchito kamba kuti alipo ochepa. Akanyasho, a Steve Mikaya, Crispin Mphande, Simon Salambula ndi akatuwa Fukaira ndi anapambana kudzera chipani cha UTM, pomwe a Sam Chirwa, a Kenneth Ndovi, Mwisho Chiri Kuntima, Arthur Chipungu ndi a Isaac Kaneka anapambana pa chisankho atayima pawokha koma amagwira ntchito ndi chipanichi. A Susan Dosi ndi a Biswick Million adakhalabe mbali ya boma. Ndine Western Guta kulilongwe. Nthambi ya apolisi mdziko lino yaonjezera chiwerengero cha apolisi kufika pa 19,452 pomwe yatsiriza kuphunzitsa ndi kulemba ntchito apolisi atsopano 1,995. Nduna yona za chitetezo cha mdziko Ken Zikhale Ng'oma yomwe imayankhula pamwambo otsekera maphunziro aena mwa apolisi atsopano mu mzinda wa Blantyre yapempha apolisi kuti adzigwira ntchito yawo motsatira malamulo pamene dziko lino likukonzekera chisankho chaka chamawa. Christopher Sande wadza ndi ripoti ili. Ntchito ya anthu amantha kapena adyera awatu ndi ena mwa mawu omwe nduna yona za mdziko Ken Zikhale Ng'oma anauza apolisi omwe amaliza maphunziro awo ku sukulu ya apolisi ya Limbe. Ang'oma anati pomwe dziko lino likuyembekezera kukhala ndi zisankho mwezi wa Septemba chaka chamawa, apolisi akuyenera kugwira ntchito yawo motsatira malamulo posaonetsera chipani cha ndale chomwe amatsatira. Mpofunika ndithu kuti polisi yathu ikhale yamphamvu kwambiri komanso ikhale yochuluka bwino kuti chitetezo cha dziko lino komanso zina zake zofunikira mukhazana ndi mmene mufunsa za elections zizayende bwino. Ndayesesa kuti ma elections onse metapanga nkhati maujeni mati amene by elections pasakhale ziwawa andinonse mwaona zonse zayenda bwino panda ziwawa koma anthu aja ndiochepa pakufunika beti khale ndi anthu ambiri kuti pasakhale chiwawa kona ili yosakadusa aone kuti chithandizo chili pafupi ndi zimene tikuchita fight. Ndunayi inaonjezera kuti akufunitsitsa atalemba apolisi ena 10,000 mu zaka zikubwerazi kugula galimoto zatsopano za apolisi, ndege za mtundu wa helicopter, kumanga nyumba za apolisi ndi zina zambiri. Wachiwiri wamkulu wa apolisi mdziko lino a Happy Nkandawire apempha apolisi atsopanowa kuti adzikonda dziko lawo polimbikira kugwira ntchito komanso kukhala osunga mwambo. Nali wocheperapo nawo kwabwera apolisi anyiwaniwa makonstabolo anyiwaniwa 1,993 tanthauzo lake nloti zifikirano amalawi ambiri. China mukudziwa chaka chamawa kuli zisankho general elections. Ichi imenenso ifeyo timafunika kuti tikachite polisi tikatumikire pena paliponse. Chiwerengero chonse cha apolisi omwe amaliza maphunziro awo kulimbi Mtakataka ndi kumulangeni ndi 1,993 malo mwa Zodiac. Ndine Christopher Sande.
komiti yomwe ikuyendetsa zokonzekera za msonkhano waukulu osankha adindo mchipani cha MCP yati mtsogoleri wa chipani cha Lazarus Chakwera sakakhala ndi wopikisana naye pa mpando wa utsogoleri ku chisankho chomwe chipanichi chichititse pa 8 August chaka chino. Wapampando wa komiti ya Kezi Msuka watiuza kuti pakalata zoposa 100 zomwe alandira palibe yemwe wasonyeza chidwi chopikisana ndi President Chakwera pa mpandowu. Katswiri pandale ya George Piri wati zomwe adachita akuluakulu a chipanichi kusankhiratu a Chakwera kuti ndiwo adzayimire chipanichi pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko zinatsekereza ena mchipanimo omwe amaufuna udindowu. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. The steering committee for the August 8 MCP convention started yemwe amusankha kukhala wapampando wa konsolo ya boma la Kalonga Abelia Msuka wati aonetsetsa kuti onse omwe anakhuzidwa ndi kusakazika kwa 29.1 million kwacha ya konsoloyo zaka ziwiri zapitazo ayimbidwe mlandu. Msuka ati aonetsetsa kuti bomali likhale ndi magetsi mphepete mwa msewu komanso galimoto yothandiza kulambula misewu ya m'madera akumidzi. Msuka amalankhula izi pomwe angosankhidwa kumene kukhala wapampando wa konsoloyo. Nthambi yona zokopa alendo Malawi Institute of Tourism MIT yati kulimbikitsa achinyamata kuphunzira amene angayambitsire business zawo ntchito zokopa alendo ndi kukwaniritsa kulemba ena ntchito. Polankhula lachisanu pomwe achinyamata 500 amaliza maphunziro awo azokopa alendo, mkulu wa MIT Isabel Chakhumbira wati akuganiza kuti izi zithandizira kukwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Monga mukudziwira anathu akabwera ntchito zathu ndi zamanja zimene timaphunzitsa ndi timayesetsa kuti nawonso kutapezeka mwayi waukulu ayenera kukalemba anzawo, chifukwa tikatero ndiye kuti ambiri abwera kuzaphunzira komanso kukalemba ma business tawo tosiyanasiyana mu tourism kapenanso mu travel kapenanso mu hospitality. Ma students amene mwaona akulandira ma certificate ndi ma diploma amenewa takhala nawo ena chaka chimodzi ena zaka zitatu, ndipo anachokera ku makampasi athu akunzuzu ku Lilongwe komanso kuno ku Blantyre. Mu period imene akhala ndi ife tinayesetsa kuti tiapatse ukadaulo umene industry yathu ya tourism komanso ma industry amene amakhudzana ndi ntchito zokopa alendo amafuna. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna, ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza.
Bungwe la Chewa Heritage Foundation Chefo likukwita nani nonse kumwambo wa chaka chino wa Chewa womwe udzachitike loweluka pa 3 August 2024 m'mudzi mwa Msampha. Tiye chadza kuyambira 7 koloko mmawa mpaka 5 koloko madzulo. Cholinga cha mwambowu ndikutsegulira malo yomwe Chefo yagula. Mukafuna kudziwa zambiri lankhulani ndi a chairman wa organizing committee Dr. Sefren Kumura pa 0999878855 kapena mneneri wa Chefo Ajime Chikuni pa 0999218116. Tiyeni tonse kuti tisangalale ndi magulu achichewa uku tikudya zakudya zachichewa. Yogawa Azimwa parapene akamva mutu maperiod pains kuphwanya mthupi komanso kupweteka kwa mano mphamvu nthawi pang'ono ukamwa ululu wonse umatheratu. Mapangidwe yake ndi odabwitsa chifukwa mukangomwa nthawi yomweyo amasungunuka ndi kulowa m'misempha yonse yomwe muli ululu. Muyeseni parapeni lero ndipo simudzafunanso mankhwala ena. takulandiraniso ku nkhani zathu tionenso mitu ya nkhanizi. Aphungu a chipani cha UTM ati azikakhala kumbali yotsutsa boma nyumba ya malamulo ikayamba kukumana. Nthambi ya apolisi yaonjezera apolisi atsopano 1995 mtundu wa chitetezo cha mdziko alangiza apolisi kuti adzigwira ntchito motsatira malamulo. Bodi yongogwirizira ya bungwe la Kadiliya Muslim ikusaka 43 million kwacha yochititsira chisankho cha atsogoleri a bungweli. Ndipo msamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa manja sinasunthe pa mndandanda wa matimbu pa dziko lonse. Popitirani nkhanizi, bodi yongogwirizira yomwe anayikhazikitsa kuti itsogolere ntchito yokhazikitsa malamulo atsopano komanso kuchititsa chisankho cha atsogoleri a bungwe la Kadiliya Muslim yati yatsiriza ntchito yokhazikitsa malamulowa ndipo ikusaka 43 million kwacha yochititsira chisankhochi. Kwa mpando wa bodi Mufti Jalia Deya watitsimikizira zaizi koma wapempha asilamu onse a Kadiliya kuti adekhe pomwe bodi kuchita dongosolo kuti chisankho cha atsogoleri atsopano a bungweli chichitike. Kasimu Aobi walemba ripoteri. Kwa kanthawi ndithu magulu awiri akhalasa kumvana pa nkhani ya utsogoleri wa bungwe la Kadiliya Muslim Association of Malawi zomwe zinachititsa ena kutengera nkhaniyi ku bwalo la milandu. Chigamulo chake Judge Kenyatta Nyirenda analamula kuti mbali ziwirizi zisankhe nthumwi zoti zikhale mu komiti yongogwirizira yomwe itsogolere ntchito yokhazikitsa malamulo atsopano a bungweli komanso kuchititsa chisankho cha atsogoleri atsopano a bungweli. Pakadali pano wa mpando wa komiti yapaderayi Mufti Jalia Deya wati ntchito yokonza malamulo ayatha ndipo wati pano komiti ikusaka 43 million kwacha zopangitsira chisankhochi. Monga amalaya achikadiliya asilamu mukuziwa kuti masankho sangachitike popanda ndalama. Ndiye apa pamene tata constitution sono tikusakasaka ndalama kuti tipangire masankho. Tikakazipeza ndalama azo tikazipeza tizakuitana nino atulangani kuti tisalengezeze siku lochita masankho. Iwo alangizanso asilamu onse a Kadiliya kuti apewe kugwiritsidwa ntchito ndi anthu ena omwe akungofuna kukwaniritsa zolinga zawo pandale ponena kuti bungweli ndi lachipembedzo osati ndale. Utenga wathu ifeyo tikupemba asilamu achikadiliya amene ali ndi chikhulupiriro cha chikadiliya kuti akale bata ndi mtendere. Nkhondo zimanga muzi ayi pakavuta pena pake kufusana nchinthu chabwino kwambiri. Amange bata chifukwa chache ndi ichi. Ndikupembanso asilamu kuti asakugwiritse ntchito anthu ena kuti muononge Kadiliya yanu. Pali chiyembekezo kuti mbali ziwiri zomwe zakhala zisakumvanazi ziyamba kugwira ntchito limodzi tsopano. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasimu Aobi.
akuluakulu a banki ya NBS ati banki yakhala ikuchita bwino pachuma ngakhale kuti chaka cha 2023 chinali ndi mavuto ambiri okhudzana ndi kayendetsedwe kachuma. Wapampando wa banki ya Vizenge Kumwenda auza atolankhani pambuyo pa msonkhano waukulu ku Blantyre kuti banki inakwanitsabe kupeza phindu la pafupifupi 30 billion kwacha. Inaenda bwino, banki inagwira bwino ntchito yake chaka chimenechi chapita cha 2023. Tinapanga phindu lo pafupifupi 30 billion kuchoka pa 19 billion chaka cha 2022. Chomwe chinali kukwera kwa 55%. Imeneyi phindu limene linali lo tinasangalala nalo ndiye saso mashareholders iso anasangalala makamaka ukaganizira tikalingalira ndi momwe zinthu zinalili popanga business imeneyi. Monga mukuziwa foreign exchange inali yovuta kwambiri, inflation yakhala ikupita msogolo, chinanso kulizochitika kunja kuno nkhondo ku Russia uku zomwe zikupangisa kuti malonda aziko lapansi azikhala ovuta ndipo okwera mtengo. Izozo nafeso zimatikhuza kunoko. Ndiye ukalingalira kuti zinthu zinali choncho, kuti sikunali kophweka munsika, munali zovuta, munali zokhoma zambiri. Ifeyo phindu lomwe tinapanga chaka chathachi tili okhutira nalo. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa manja sinasunthe pa mndandanda wa matimu pa dziko lonse omwe watuluka lachinayi pomwe idakali pa namba 7 pa mndandandawo. Mlembi wa bungwe la Netball Association of Malawi Ayamikani Kauma ati zinzodetsa nkhawa komabe ayika ndondomeko zomwe zithandiza kuti timuyi ibwererenso malo abwino. Akauma ati mwazina timuyi isewera masewero opimana mphamvu ndi matimu akunja komanso kusewera mipikisano mowirikiza pambali pokopa osewera achisodzera ochuluka kuti azisewera masewerowa. Munkhani zina, nzika 95 za ku Libya azimanga mdziko la South Africa kamba kopezeka zikulandira maphunziro a ntchito ya usilikali ku South Africa ako pamalo operekera maphunzirowa omwe akuti anawakhazikitsa mosatsata malamulo. Apolisi anapita kumalowo mdera Mpumalanga, anthu ena atawatsina khutu lachitatu komwe anapezako misasa yomanga ndi mahema achisilikali, mfuti zopanda chilolezo, zida zomwe asilikali amagwiritsa ntchito chamba ndi mankhwala ena ozunguza bongo. Malinga ndi nthambi ya apolisi, nzika za ku Libya zakuti polowa mdzikolo zinaonetsa chilolezo kuti zikufuna zikaphunzitsa alonda ku kampani zopereka chitetezo zomwe sizaboma. Apanso ndipo mapeto pa nkhanizi kumatisana. We asked the children,